croeso I chi bob un o'n chi i'r Oedfa heno. Da nhw fel Meirion Thomas I wedi gwerthfawrogi gair bore yma, Ruth 1 a 2, edrych mlaen I glywed o air Duw yn cael ei ddarllen neu esbonio I ni. Mae'r gweddiadau eitha byr, gael ag arfer felly mlaen wrthnos yma, ond tynnu sylw chi at gwrgweddi nos Fawrth yma yn yr adeilad ac yna clybiau fel arfer dydd Gwener. Dyna'r pethau pwysig, chi chi gweld beth arall sy ar y sgrin hefyd. Ywch chi ni gyflwyno'r Oedfa I Dduw. Yn diolch I ti Arglwydd am gael yn atgoffa bore yma dy bod ti yn Dduw sydd yn rheoli dros bob beth. Er bod bywyd weithiau yn gallu ymddangos yn ddyrus ac yn gymleth. I ni'n gwybod yn bryfiadau anodd ond gaethon ni diolch bod ni'n gallu troi at air di a deall dy fod ti yn Dduw sydd yn llawn tosturi, bod ti'n Dduw holl a lliog sydd yn tynnu lawr ac yn codi ac gallu dod a daioni o ddrygioni ac ni yn diolch I ti Arglwydd am y neges yna. Diolch am yr heddwch mae hynna yn ei roi ni. Ac ni'n gwthio nawr heno. Dyn ni ddarllen ac dyn ni wrando'r gair yn cael ei esbonio. Bydde pob meddwl arall. Pryderon sydd felly gyda ni. Dyn ni wynebu wrthnos arall. Bydde ti yn helpu ni. I osod y pethau na wneud ti. Yn canolbwyntio arna ti. Ac ar dair ti. Bydde ti'n rhoi ca newydd yn ein calonau ni. Bod ni'n codi I ganu. Bod ni wir yn eisiau dy ganmol di rhoi mawl I ti o'n calonau a diolch I ti am yr hyn wyt ti yn dad, mab ac ysbryd glân ac gwthio ar y dwyt dros Meirion, dros teulu ac yn wedig dros yr eglwys yn Mapus Road yn Casnewydd gwthio ar ei ti bendithio yr eglwys yma gyda ni glywed am dy waith di yn mynd yn ei flaen yna a trwyedigaethau a dy saith di yn dod yn gosach at ti ac yn tyfu ac yn cael mwy o ddylanwad ar y gymdeithas o'i cwmpas nhw. Gwyddio yr un peth dros ni ac yw'n edmyr ti heno ar eglwys yn Llanfed ac eglwys I eraill sy'n yn agos at ein calonau ni yn gwyddio ar Arglwydd ar ei ti. Yn y dyddiau anodd yma lle mae fel sy'n pawb yn gwneud yr hyn sy'n iawn yn ei golwg ei hun, yn gwyddio Arglwydd. Bydde ti'n dangos dy wirionedd ac bydde ti yn oleini yn y tywyllwch yn dwymi at Iesu Grist. Bydd gyda ni nawr a derbyn ni yn ei heiddiad di. Amen. Noswaith dda, yn braf fod yn ôl eto ac I ganu a chorfori yr Arglwydd. Emyn cyfarwydd o nefol addfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a thras a thgariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. 159 os ych chi'n dal I ddefnyddio llyfr. Does enw i'w
Clymed pawb I lawr, I enw'r arddwynoen, a'r enw mwyaf mawr, erioed a glawyd sôn, y clod y mawr, y parth a'r grib, o beth I enw'n glwydd ni. Wel, 'y ni'n troi yn ôl at lyfr Ruth, a mae Bedwyr a Amanda yn dod I ddarllen I ni. Di penod 3 o lyfr Ruth. Ruth yn cael gŵr. Yna, dywedodd ei mam yng nghyfraith Naomi wrthi, fy merch, o'n I ddylwn I chwilio am gartref I ti dy les. Yn awr, onid perthynas I ni yw Boas, y buos gyda'i Lancesau? Edrych, y mae ef yn mynd I nithio haidd yn y llawr dyrnu heno. Wedi ti ymolchi ac yn bincio a rhoi dy wisg orau amdanat, dos at y llawr dyrnu, ond paid y gadael iddo dadnabod nes iddo orffen bwyta ac yfed. Pan ai orwedd, sylwa am le mae'n cysgu, yna dos a chodi'r dillad o gwmpas ei draed a gorwedd I lawr. Wedyn, fe ddywed ef wrthyt beth I wneud. Cytunodd hithau I wneud y cwbl a ddywedodd Naomi wrthi. Aeth at y llawr dyrnu a gwneud yn union fel yr oedd ei mam yng nghyfraith wedi gorchymyn iddi. Wedi Boas fwyta ac yfed, yr oedd yn teimlo'n hapus, ac aeth I gysgu yng nghwr y pentwr ryd. Daeth hithau'n ddistaw a chodi'r dillad o gwmpas ei draed a gorwedd I lawr. Tua hanner nos, cyffrodd y dyn, a throi ac yno'n gorwedd wrth ei draed yr oedd merch. Pwy wyt ti, gofynnodd, atebodd hithau, dyforwyn Ruth. Teina gwr dyfantell dros dyforwyn, oherwydd yr wyt ti'n berthynas agos. Yna dywedodd wrthi, bendith yr arglwydd arnat fy merch. Y mae'r termgarwch olaf hwn gennyt yn rhagori ar y cyntaf, am I ti beidio mynd ar ôl y dynion ifanc, boent dlawd neu gyfoethog. Yn awr, fy merch, paid a gofni. Fe wnaf I ti bopeth yr wyt yn ei ddweud, oherwydd y mae pawb o'm cymdogion yn gwybod dy fod yn ferch deilwng. Yn awr, y mae'n hollol wir fy fod yn berthynas agos, ond yma un arall sy'n nes na mi. Aros yma heno, ac yfori, os bydd ef am weithredu fel perthynas, popeth yn iawn, gwneud hynny. Ond os nad yw'n barod I wneud hynny, yna fyw na fi, cyn wired y bod yr arglwydd yn fyw. Cwsg tan y bore. Cysgodd hithau wrth ei draed tan y bore. Yna fe gododd, cyn y gallai neb adnabod ei gilydd. Yr oedd ef wedi gorchymyn nad oedd neb I wybod bod y ferch wedi dod i'r llawr dyrnu. Ac meddai wrthi, estyn y fantell sydd amdanat a dal hi. A thra oedd hi yn ei dal, mesurodd yntau iddi 6 mesur o haidd a'i osod a'i ysgwydd, ac a'i hithau'r dref. Wedi iddi gyrraedd, gofynnodd ei mam yn gyfraith, sut ydi hi gyda chi fy merch? A droddodd hithau wrth i'r cwbl a wnaeth y dyn iddi. Dywedodd, rhoddodd I mi'r 6 mesur hyn o haidd oherwydd, meddai wrthyf, ni chei fynd yn wadlaw at dy fam yng nghyfraith. Yn y dywedodd mynnu, aros fy ferch, nes y cei wybod sut y tri pethau, oherwydd ni fydd y dyn yna'n gorffwys cyn gorffen y mater heddiw. Aeth Boas I fyny i'r pont
eistedd I lawr. Aeth yntau ac eistedd. Yna, fe ddewisodd 10 o henuriaid y dref a dweud, eisteddwch yma, ac eisteddodd y rhain. Dwedodd wrth y perthynas, daeth Naomi yn ôl o wlad Moab, ac y mae am werthu darn tir oedd yn perthyn i'n brawd Elimelech. A meddyliais, a byddwn nhw yn gadael I ti wybod. Felly pryn yng ngwydd henuriaid fy pobl, sy'n eistedd yma. Os wyt ti am ei brynu yn ôl, gwna hynny. Ond os nad wyt am ei brynu, dywed wrthyf, I mi gael gwybod, oherwydd gennym ti yma'r hawl i'w brynu, a chennym finnau wedyn. Dwedodd yntau, fei pronaf. Yna, meddai Boaz, y diwrnod y brynu di'r tir gan Naomi, yr wyt hefyd yn cymryd Ruth, y Boabes, gwraig gŵr a fi, I gadw enw'r marw ar ei etifeddiaeth. Atebodd y perthynas, ni fedrodd ei brynu, heb ddifetha fetifeddiaeth fy hun. Pryn di ef, oherwydd ni allaf fi. Ers talwm, dyma fyddai'r arfer yn Israel, wrth brynu yn ôl a throsglwyddo eiddo. Mwyn cadarnhau unrhyw gytundeb, byddai'n naill yn tynnu ei esgid ac yn ei rhoi i'r llall. Dyna oedd dull a'r dystio yn Israel. Felly, pan ddwedodd y perthynas wrth Boaz, pryn ef I ti dy hun. Fe dynodd ei esgyd, a dwedodd Boaz wrth yr henuriaid a'r bobl I gyd, yr ydych chwi yn dystio, fy mod I heddiw wedi prynu holl eiddo Elimelech, a holl eiddo Chilion a Malon, o law Naomi. Yr oedd hefyd wedi prynu Ruth y Boabes, gweddw Malon, yn wraig I mi, I gadw enw'r marw ar ei etifeddiaeth. Rhaid i'w enw gael ei ddiddymu o fisg ei dylwythau ac ei fro. Yr ydych chwi heddiw yn dystio o hyn. Dwedodd pawb oedd yn y porth, a'r henuriaid hefyd, yr ydym yn dystio. Byddet i'r arglwydd fel yw'r wraig sy'n dod i'th di fod fel Rachel a Lea. Y ddwy agododd di Israel. Byddet I ti lwyddo yn Effrata ac ennill enw ym Methlen. Trwy'r plant y bydd yr arglwydd yn ei rhoi I ti, o'r eneth hon, byddet dy deulu fel teulu Perez a dwylodd Tamar I Juda. Wedi I Boaz gymryd Ruth yn wraig iddo, aeth I mewn ati, a pharodd yr arglwydd I ddifeichiogi, ac esgorodd ar ddaw. Ac medda'r gwragedd wrth Naomi, bendigedig fyddo'r arglwydd, am iddo beidio â adael heb berthynas. Bydded ef yn enwog yn Israel. Bydd ef yn adnewyddu dy fywyd ac yn dy gynnal yn dy henaint. Oherwydd, dy ferch yng nghyfraith sy'n dy garu yw ei fan. Ac mae hi'n well na 7 o feibion I ti. Cymerodd Naomi y fachgen a'i ddodi yn ei chôl a'i fagu. Rhoddodd y cymdoges enw iddo a dweud, ganwyd mab I Naomi. Galsant ef Obed. Ef oedd tad Jesse, tad Dafydd. Dyma achau Perez. Perez oedd tad Hezron. Hezron oedd tad Ram. Ram oedd tad Aminadab. Aminadab oedd tad Nason. Nason oedd tad Salmon. Salmon oedd tad Boaz. Boaz oedd tad Obed. Obed oedd tad Jesse. A Jesse oedd tad Dafydd. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch. Dydd Mawrth diwetha,
gafodd nifer ohono ni y fraint i fod yn dystion i ras Duw ym mywyd un, a gafodd dylanwad mawr ar yr Efengyl yn ein gwlad ni, Mair Eluned Davies. Nifer ohono ni'n nabod hi'n dda, rai eraill ddim mor dda. Rai ohono chi'n perthyn hyd yn oed. Ac i ni'n mynd i ganu un o emynau Mair Eluned. Yna casgliad bach yn ei llyfr hi, ac ni'n cymell i chi brynu'r llyfr os nad yw e gyda chi eisoes. O arglwydd mae dy gariad yn un rhyfeddod mawr. Nid oes a all ei ddirnad o oetha'r nef i lawr. Mae'n roddi gwerth i fywyd, y gweila fi erioed. Mae'n roddi urddas newydd i dlodion o bob oed. Fe welson ni y bore yma fod Ruth yn cael ei ystyried yn dlawd yn hethau'r byd yma, ond mi chafodd ei urddas y methlem ac urddas yng ngwaith yr arglwydd. Mae hynny'n wir i bob un sy'n credu. Fe godwn ni i ganu yr emyn yma. Gyd yn hyfryd, ond y syniad yn yr emyn bod ni fel Cristnogion wedi cael ein huno ar arglwydd Iesu Grist. I ni beth wrth ein hunain, i ni wedi cael ein uno ar arglwydd. Ond mae hynny'n golygu allwn ni fynd at y tad trwy Iesu Grist mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. I ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw. Yr oeddwn ni unwaith yn dylodion y ddeiar ac o arglwydd yn bell iawn o ddiwrth i ti. Ond ni'n diolch am y gras a wnaeth yn cyfoethogi ni, y gras a ddaeth ni yn agos at ti. Ni'n diolch o arglwydd y fod ti'n galw, fel gwelson ni y bore yma, y pell
a'r agos at dy draed. I ni'n diolch o arglwydd fod ti'n nid yn unig yn galw, ond trwy'r ysbryd glân, a rwy ti'n nerthu ni yn y lle cynta i ddod. Bydd e ddim nerth yno ni o arglwydd, dim nerth fel medder y mynydd ond yn gorwedd yn y bedd. Ond ni'n diolch i ti o fedd pechod ac o bellter eilyn addoliaeth hyd yn oed. A rwy ti'n ryddhau, yn galw, yn prynu, yn golchi, yn aileni ac yn uno ni ar arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am ddarlun hyfryd yr arglwydd Iesu ei hun, fod pob Cristion o arglwydd fel darn o arglwydd o'r wynwydden i ni'n ganghennau yn y wynwydden. Ac i ni'n diolch i ti am yr uniad hyfryd hwn. Ac i ni'n gwyddio heno y byddwn ni'n cael y nerthu yn yr uniad. Ac o arglwydd byddwn ni nid yn unig yn cofio bod ni wedi ein huno â Christ, ond bod ni hefyd yn cael cymdeithas. Cymdeithas y gair, cymdeithas yr ysbryd, cymdeithas cyd Gristnogion. I ni'n diolch i ti heno am deulu'r ffydd. I ni'n diolch am y rai ohono ni sy'n cael bod yn yr adeilad yma, yn yr oedfa gyda'n gilydd, ac i ni'n gwyddio hefyd am rai sydd yn gwrando, a trwy'r gwrando a'r gweld a'r clywed, gwyddio'n heno bydden nhw hefyd yn profi i bod nhw'n cael gras, moddion gras i'w heneidiau. Ni'n diolch bod ni'n cael dod eto i weddio am lwyddiant yr Efengil yn ein gwlad ni. Ni'n diolch o arglwydd fod na mannau y rwy ti trwy'r cenedlaethau wedi codi tystiolaeth i dy enw di. Ni'n diolch bod ti wedi ymyrryd y mywydau rai ac o arglwydd ynddyn nhw a'i plant a plant i plant a rwy ti wedi dangos dy ras. Ni wedi enwi o arglwydd un heno Mair Eluned. Ni'n diolch am ei gwasanaeth hi ac yn gwyddio nawr y bydd y teulu yn dal i gael cysur o wybod fod Mair adre yn ddiogel ymreichiau'r arglwydd Iesu. Ac ni'n gwyddio am y teulu a'r gynulleidfa hardd a ddaeth ynghyd ym Mhen y Bont. Y byddwn ni'n cofio am yr arglwydd Iesu, yr hwn a glywsom amdano, ac am ei gariad, ac ni all dim byd ein gwahanu ni, oddi wrth cariad Duw yng Nghrist Iesu. Ac i ni'n gwyddio nawr o arglwydd, y byddi di yn cofio am aelodau yn teuluoedd ni heno. Felly bod rai o'n ni'n teimlo'n unig. Felly bod rai ohono ni'n teimlo'n siomedig. Ac o arglwydd i ni'n gwyddio, y byddi di'n troi y siom yn fendith. Ac o arglwydd yr unigrwydd yn llawenydd oherwydd clywed yn yr wythnosau, y misoedd, y blynyddoedd sydd i ddod. Dy bod ti wedi galw'r rhai ata ti o blith yn teulu, rai o'n cydweithwyr, cymdogion, ac o arglwydd rai o'r teulu fi unwaith yn proffesu, ond sydd wedi mynd ymhell o ddiwrth i ti. Eto o arglwydd heb fod y tu hwnt i gyrraeddiadau grasol dy lan ysbryd di. Ni'n gwyddio o arglwydd fel y daeth Naomi a Ruth yn ôl o wlad pell, o wlad diaethr, o wlad oedd yn eliniaethus i'r Efengil, ond o arglwydd eithon nhw nôl i Fethlehem. Ac i ni'n gwyddio heno fydd na mwy a mwy yn dod yn ôl o arglwydd at yr un a anwyd y Methlehem gynt o fair, at yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gwyddio o arglwydd, i ni glywed am dy ras di yn adnewyddu ac yn adfer y perthynas ath ydi dy hun. I ni'n gwyddio eto o arglwydd dros yn gwlad ni, i ni'n meddwl am y gweinidogaethau gwahanol sydd yn digwydd yn y ddinas yma. O arglwydd rhai
yn rhoi bwyd i eraill trwy gyfrwng syml y food bank. Ni'n meddwl am rai o arglwydd sydd yn gwynebu her ariannol ar hyn o bryd. Ac ni'n diolch o arglwydd am gymdeithas a gofal Cristnogion yn erbyn tlodi cap. I ni'n gwyddio ar dyfendydd di ar y cysylltiadau a'r cymorth ymarferol sy'n cael ei roi i nifer. I ni'n meddwl am rai hynny sydd yn gweinidogeithi ar y stryd i eraill. I ni'n meddwl am y street pastors, i ni'n meddwl am rai sydd yn gweinidogeithi o arglwydd i'r rhai ffoduried sydd wedi dod o wledydd eraill o arglwydd yn dy enw di, ac i ni'n gwyddio bydd ni'n cynnal nhw ac yn nerthu nhw. I ni'n gwyddio o arglwydd am y brawd dau hanci sydd yn gweithio gyda rai sydd wedi bod yn ristwch hyd yn oed caethwasiaeth modern ac ei holl trybini, ac i ni'n diolch o arglwydd fod yna menter o arglwydd a busnes a chyflog a chartref a lloches i'r rhai. I ni'n gwyddio o arglwydd am rai, fel glywson ni'r bore yma, estroniaid sydd yn dod. I ti di dod i'r ddinas yma o arglwydd rhai, nawr y trydydd a'r pedwerydd cenhedlaeth. I ni'n meddwl am yr eglwys Sieineaidd yn y ddinas yma, ni'n meddwl am y Coreaid, i ni'n meddwl am rai o Iran ac Iraq, i ni'n meddwl am rai o Ukraine, o arglwydd. I ni'n diolch fod ti'n cyfoethogi yn byd ni, a'n heglwysu ni, ac o arglwydd yr un nod, yr un bwriad, gweld yr arglwydd Iesu, cymell yr arglwydd Iesu, ac profi cymdeithas yr arglwydd Iesu yn yn heglwysu ni. Ni'n gwyddio nawr o arglwydd am blant yr eglwys sydd yn mynd yn ôl y fori i'r ysgol. Ni'n gwyddio drostyn nhw gyda dylanwadau o arglwydd gwahanol o'i cwmpas nhw, ac ni'n gwyddio bydd i di yn helpu nhw. Y rai sydd yn credu i helpu nhw i fod yn gryf yn o tŷ. Ni'n meddwl am athrawon a phrif athrawon. Ni'n meddwl am cynorthwywyr dosbarth, arglwydd lle bynnag wyt ti wedi gosod y bobl y myd addysg. Ni'n gwyddio dyfendydd drostyn nhw. Ni'n gwyddio o arglwydd am y cynulliad, ac ni'n gwyddio'n arbennig bydd ydy'n cysuro Mark Drakeford wrth iddo golli wraig, ac ni'n ymwybodol fod yna Gristnogion o'i gwmpas ac o gwmpas y Senedd, ac ni'n gwyddio fydd pob Cristion yn gallu bod yn halen y ddeiar ac yn oleuni yn y sefyllfa wyt ti wedi gosod nhw. Ac arglwydd lle mae cyfraith wael neu hyd yn oed cyfraith drwg o arglwydd yn bodoli, ni'n gwyddio ti newid y sefyllfa ac i ti ddod eto a'n gwlad ni, nid yn unig yn ôl at gyfreithiau Duw, ond at gras a thrigaredd ein Duw yn efengyl ein harglwydd Iesu Grist. Felly clyw heno ein gweddiau ni, clyw ein cyffes bersonol eto o fethiant a phechod, ond i ni'n diolch fod yna lanhad. I ni'n diolch o arglwydd fod yna puro yn digwydd trwy werthfawr waed ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae'r emyn wedi dewis yn dechrau trwy dweud mae i'm waredwr. Yn y Saesneg, there is a redeemer. Ac wedi ni'n mynd heno at yr brynedigaeth sydd yn cael i arddangos yn llyfr Ruth. Ond yn y fan hyn, mae un waredwr, Iesu Grist, mab Duw. A'r cytgan yn cymell ni fod yn ddiolchgar. Diolch fod na y fath waredwr. Sancta,
ydych chi'n dal i eistedd yn gyfforddus am y benod cyffroes nesaf yn hanes Ruth. Fe welson ni'r bore yma fod yna gymeriadau lliwgar, diddorol, dymunol iawn, fod y stori'n digwydd mewn man arbennig, lle arbennig, fod yna ddaearyddiaeth i'r stori, fod yna hanes i'r stori. Gobeithio bod chi wedi gweld hefyd fod yna ddiwinyddiaeth i'r stori oherwydd stori Duw. Stori Duw yw hon. Felly, eisteddwch yn gyfforddus ac felly bod rhaid i chi symud ymlaen i'r set, symud ymlaen ar y set, fod yna rhyw ddisgwyl am barhad a diwedd cyffroes y stori yma. I ddweud y gwir, mae'r stori yn dal i gael i hadrodd ledled byd. I ni wedi gweld, welson ni'r bore yma fod Duw yn arweinydd, arweiniad Duw, y mywyd y teulu bach yma o Fethlem. Wedyn ni, fe welson ni fod Duw'n darpar o hyd a draed dynol ryw, adnoddau Duw, yn darparu bwyd yn geledd i'r pell a'r agos. Gwelsom rhyfeddod, gobeithio, y gair yn enwedig y gyfraith oedd yn diogelu y tlodion a'r estroniad yn y lloffa a darparu, fel gewn ni weld heno, prynwr Boaz. Ymddangosodd Boaz yn garedig, yn llawn gras ac llawn trigaredd i'r ddwy wraig yma. Fe welson ni fod pob peth yn y trystwch, yn y chwerw, yn yr hapus, yn y llon a'r melys, fod pob peth yn cydweithio daioni i rai sy'n caru Duw. Wel, heno, mae yna ddau reality arall yn y penodau yma. Dau reality o gymeriad Duw a'r waith eto yn dod i'r amlwg. Yn gyntaf yn y drydydd benod, amddiffyn Duw. Mae Duw yn darian ac yn dŵr. Mae e'n amddiffyn i bobl. Ac mewn byd o dwyll mewn byd creulon, cas, y cwestiwn mawr yw, oes na amddiffyn? Oes na fan allwn ni fod yn hollol ddiogel? Amddiffyn Duw, ac wedyn ni yn y benod ola, hwn fydd yr ail bwynt, addewid Duw. Mewn byd o dwyll a chelwydd, oes na un allwn ni drystio, oes na un sydd yn cadw iair, sydd yn hollol onest gyda ni. Felly, amddiffynfa, gref ac addewid gwir. Dyma'r ddau bwynt fydd gyda ni heno. I ni'n gweld yr amddiffyn yma yn cael i adrodd i ni yn y drydydd benod mewn sefyllfa arbennig ac mewn ffordd arbennig. Petai fi'n gofyn i chi heno beth yw seis eich esgyd chi, ac ydy'r trad chi'n oeri yn y nos, lle chi'n meddwl, mae hwnna tymach yn bersonol, ond nylun ni'n mynd heno, i ni'n mynd at draed, i ni'n meddwl am esgyd yn cael ei gyfnewid, oherwydd, wrth gwrs, mae yna sefyllfa diwylliant gwahanol yn y fan hyn. Ond trwy'r cyfan i gyd, trwy'r esgyd, eto yn y cae yd ac yn y lle barnu, lle mae'r tystion yn cael ei alw, rhyw fath o hen lys barn yn y porth, i ni'n gweld Duw ar waith. I ni nôl y Methlem ac i ni lawr yn y llawr dyrnu. Ac yn llythrenol mae'r gynllun ar droed. Cynllun Naomi. Mae yn rhyfedd yn y stori yma fel mae'r gragedd yn cael ei lle, ac da iawn, ac nid yn unig yn cael ei lle, ond yn sicrhau fod pethau'n gweithio yn iawn, ac mae'r dynion a'r gragedd, fel maen nhw fod i wneud yn yr ysgrythur, yn cydweithio
yn hapus yn ôl trefn Duw. A dyma'r darlun hyfryd sydd yn y fan hyn. Nawr, ni ddim yn argymell fod pob cynllun Mam yng Nghyfraith yn gret, ond o gonsyrn, didwyll am I merch yng Nghyfraith, mae Naomi yn gweithredu. A mae'n cyfarwyddo Ruth yn y mater o sut, mewn ffordd, I gael Boaz yn ŵr iddi. Ac felly, dyma hi, yno mae Boaz, mae Naomi yn llawn sens a chymorth, a'r cyfarwyddyd yw yn bincio. Yn bincio. Newch eich hun yn bert. Ac mai yn bincio yw'r gair yn y fan hyn, bydde hynny'n golygu, wel yn sicr bydde fe'n golygu wneud eich hun yn drosiadus iawn. Cryb trwy'r gwallt ac persawr. Roedd persawr, yn wir mae'r hen gyfieithiad yn tynnu sôn at hynny. Mae rai esbonwyr yn dweud mae yna elfennau o ddarluniau caniad Solomon, lle mae'r gŵr a'r wraig yn ymbincio. Ac nid yn unig gŵr a wraig, ond wrth gwrs gŵr a wraig priod, ac i ni'n cyrraedd y priodas mewn munud. Mae Boaz wedi bod yn bwyta ac yn yfed, wedyn mae e'n cysgu. Rhywun yn dweud bod yna chi ddarlun o fywyd y dyn pob tro, yn y gyd sydd ni'n neud, yw bwyta, yfed a chysgu. Ond mae rhan nesaf wedyn ni yn llawn o fanylion diddorol diwylliannol yr oes a'r cyfnod. Mae Ruth yn mynd lawr at y llawr dyrni, a fyna mae Boaz yn cysgu, mae yna rhyw flanced drosto, ac mae'n tynnu gwylod y blanced I fyny, fyna mae draed, oer o bosib, a fyna mae hi'n gorwedd. Mae mor subtle â hynny, dyw e ddim yn dweud dim byd mwy. Mae John Piper yn ei cyfres pregethau ar Ruth yn dweud yn y fan hyn I ni'n cael cyfiawnder strategol. Hynny yw, mae'n gwneud y peth iawn diwylliannol, does na ddim arlliw o ddim byd rhywiol eto, oherwydd dyn nhw ddim yn ŵr a dyn nhw ddim yn wraig. Ond mae Ruth yn gwneud gosodiad mawr, gyda gorchymyn beiddgar Naomi yn ganllaw, I ffwrdd â hi ar det mwyaf ganrif. Ydy hwn yn mynd I lwyddo. Mae yna ffydd yma. Mae Naomi yn gweithredu fel crediniwr, mae Ruth nawr yn credinwraig, ac mae'n gweithredu o'i fuddod, iddi mam yng Nghyfraith, ond mae yna issues mwy na hynny. Mae yna dir, mae yna deulu, mae yna uned deuluol i'w gadw yn y fan hyn. Mae hynny wedi cael ei golli. A nawr mae rhaid adennill enw da I gŵr, fel mae'n cael ei nodi yn y fan hyn, fel fydd na etifeddiaeth, fel fydd na dilyniant i'r teulu yma Bethlehem. Mae Boaz yn deffro, mae Ruth yn cyhoeddi ei fod yn forwyn iselradd iddo. Beth mae'n neud yw, mae'n gofyn am ei amddiffyn. Mae'n gofyn am ei amddiffyn. Mae Naomi wedi deall, mae'n perthyn, felly mae'n mynd ar lwybr cyfraith gwlad, os liciwch chi, wel, cyfraith gwlad yn ôl trefn Duw, I ofyn am amddiffyn a chysgod Boaz. Nawr, yn y fan hyn, ar nos Sul ola'r flwyddyn, I ni'n mynd I wneud tymach o Hebraeg. Mae'n bwysig wneud bach o Hebraeg nawr ac yn y man. Un gair Hebraeg fydd fi. A'r gair Hebraeg am Boaz, nes I cyffwrdd ar peth y bore yma, yn y Saesneg, kinsman redeemer. Yn yr Hebraeg, goel. Yn yr hen gyfieithiad, cyfathrachwr, sydd yn Meibl William Morgan. Ac wedyn ni perthynas agos. Mae'n brawd yn cyfaill Aaron Jones yn y Bible.net, cyfaill
o'r teulu. Ond, gobeithio bod chi'n meindio bod fi'n dweud, mae'r Saesneg sy'n rhagori yn yr ystyr, allwch chi ddim just dweud fod y person yma'n agos, nac o deulu, mae yna arllew yn y goel o'r prynu yma, y prynwr. Ac wrth gwrs, dyw'r prynwr a'r brynedigaeth, dyw'r syniad ddim yn estron yn Israel. Kinsman Redeemer. Y syniad mawr, fe ddaw cymorth, fe ddaw gofal, fe ddaw amddiffyn, a hynny o'r teulu, ond ar gost. Mae'n rhaid i rywun talu. Mae yna bris i'w dalu. Mae cyfraith yn gofyn am hynny. Cyfraith Duw yn gofyn am hynny. Oherwydd ni'n gweld yn y fan hyn fod yn bwysig cael y tir yn ôl, etifeddiaeth, y tir, ac wrth gwrs mae hyn i gyd yn debyg, mor debyg, i'r hyn y mae Duw wedi wneud a'i bobl ei hun. Mae'n rhyfedd yn y byw, ac yn y prynu, ac yn y gwerthu, ac yn y priodi, ac ym mhopeth rhyw perthynas pwysig gyda Duw trwy gyfamod. Mae cyfamodau yn cael ei wneud yn y fan hyn. Yn union fel nath Duw prynu a'i bobl iddo'i hun o gaethiwed, mae Boaz yn y fan hyn yn ymrwymo i fod yn brynwr o blith y teulu. Felly sail ple a chais Ruth yw yn ôl un esbonio telerau cytundeb cyfamod Duw. Mae Duw wedi darparu ar ein cyfer ni. Mae wedi darparu, fel welson ni'r bore yma, adnoddau. Mae wedi darparu amddiffyn i ni yn yr uned deuluol. Ond mae Boaz yn oedi, oherwydd mae e'n ddyn cyfiawn, mae e'n oedi ac yn dweud, wel, mae yna un arall. Mae yna un arall ar hawl cyfreithiol, ac ydych chi'n cael yr hanes yna yn y benod, mae'n mynd at y dyn yna, mae yna transparency, nhw'n siarad gyda'i gilydd, ond mae'r dyn arall yn dweud, dim diolch. Ond mae Boaz yn gweld i gyfle, mae yna syniad fan hyn fod Boaz wedi bod yn ddyn sengl am gyfnod, a dyma'r wraig yma'n dod, fel byddwch chi'n dweud falle yn arwynebol yn y Saesneg, here's your chance, mate. A mae'n cael mwy na siawns oherwydd Duw sydd wrth y lliw. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Un yn dlawd, Ruth, a'r llall yn llawn ac yn gyfoethog. Mae Boaz yn dangos cariad, gofal, concern. Mae e am amddiffyn Ruth, mae am amddiffyn Naomi, mae am amddiffyn y tir, mae am amddiffyn yr etifeddiaeth, mae am amddiffyn y llinach. Mae'n gwneud y cyfan. Ac mae'n gwneud hynny fel ddwedon ni yn gyhoeddus. Ond mae ffydd real y ddwy wraig yma, siŵr o fod yn her ac yn sialens i ni. Mae yna rhywbeth penodol, bwriadol yn digwydd yn y fan hyn, ymarferol hefyd, wedi ei wreiddio a'i sefydlu ar bwrpas Duw yn ei gyfamod a'i air. Yn yr un ffordd y mae'r lloffa yn gyfreithiol, mae'r prynu yma yn gyfreithiol. Ond nid jyst bod yn ifedd i gyfraith sydd yn hyn, ond mae yna ramant, mae yna gariad, mae yna agosatrwydd yn y berthynas hyfryd yma. Mae credu, mae gweithredu yn hyfryd gytun yn yr hanes. Mae yna newyddion da i Ruth. Mae yna newyddion da wedi dod i'w bro hi. Mae un yn bodlon i chymryd hi o'i gweddod, o'i tlodi, bod hi'n estrones, mae'n cael nawr trwy'r briodas yma yn cael dod i fewn i deulu Israel, i fewn i deulu'r ffydd. Ac fel mae hi hun wedi cyffesu yn y benod gynta,
bod hi wedi dod i berthynas ar arglwydd, mae wedi dod i gysgodi dan ei adain e. Mae holl bendithion y cyfamod, fel yr oedden nhw ar y pryd, nawr yn noddfa ac yn nerth i Ruth. Mae yna efengil yma sydd yn amddiffyn rhag pob drwg a bai. Wrth gredu mae Boaz yw'r prynwr. Wel, allwn ni fynd ymellach yn gallwn ni. Mae yna ddarlun yn y fan hyn. Mae yna ddarlun. Yn wir, mae rhaid i chi weld y darlun yma. Fod y darlun yma yn pwyntio ymlaen. Mae'r darlun yma yn arwyddo rhywbeth. Fel welson ni'r bore yma, blaenffrwyth y gynheuaf. Mae'r llawnder, y darlun a'r reality, y cyfamod sydd ar waith yn y fan hyn. Cyfamod lle mae esgyd yn cael ei roi. Cyfamod lle mae yna dystion cyhoeddus. Mae gyd yn anharwen ni at un arall a ddaeth o Fethlehem. Ac fe ddaeth i ddod â'r clawd a'r anghennes i fewn i'w deulu ef. Teulu'r ffydd, ond yn agos at ei dad, mwyn diogelu llinach, etifeddiaeth, mwyn diogelu y cyfan sydd angen arno ni, i fod un dydd gydag ef yn heulu y ffydd. Mae'r brynedigeth, mae sôn amdano yn y fan hyn, yn cael ei ehangu a'i ledaenu wrth i'r efengil a'r deyrnas gyrraedd i lawnder yn y diwedd. Job yn ni ddiangen a'i drystwch nath gyhoeddi, mi o'n fod fy myrhynwr yn fyw. Nawr fe allan Naomi, wel y Ruth, lle Ruth weid hynny, mae yna brynwr, a mae'n fyw, mae'n ŵr i mi. Ond mae'r Cristion yn gallu mynd ymhellach, yn gallu dweud mi o'n fod fy mrynwr yn fyw. Ac yn y diwedd y bydd e'n sefyll ar y ddeia i dystio ar fy rhan. Boaz yn tystio ar ran Ruth a Naomi yn y fan hyn. Dyna dwi eisiau a'i weld drosodd fy hun, i'm llygad a'i weld, nid rhywun arall. Dwi'n hiraethu am hynny yn fwy na dyn, oedd na hiraeth yng nghalon Naomi a Ruth, byddai'n cael gŵr. Wel, mae yna hiraeth yn heulu'r ffydd i cael gweld yn prynwr rhyw ddydd. Mae Paul yn ei lythyr mawr at yr Rifeinied, yr wythfed benod, yn sôn am obaith mawr terfynol y brynedigeth. Y brynedigeth yma sy'n cael ei weld mewn materion naturiol y ddeiar yma, ond rhyw gysgod sydd yma o'r sylwedd mawr. Yn y brynedigeth mae Paul yn sôn amdano. A rwy fi'n cyfrif nad yw dioddefiadau'r presennol, yw cymharu a'r gogoniant sydd ar gael ei ddedgyddio i ni. Yn wir, mae'r greadigaeth yn disgwyl yn dair am i blant Duw gael ei ddedgyddio. Oherwydd, dar ystyngoedd y greadigaeth i oferedd, nid o'i dewis ei hun, ond trwy'r hwn a'i ddyrystyngodd yn y gobaith. Y cair greadigaeth hithau a'i ryddhau o gael thiwed llygredigaeth a'i dwyn i ryddid gogoniant plant Duw. Fe wyddom fod y greadigaeth yn ochneidio. Fi oedd Naomi a Ruth yn ochneidio yn nydd i gael a'i gofid. Ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw, nid y greadigaeth yn unig, ond y ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym, yr ydym yn ychneidio yno mae'n hunain wrth ddisgwyl yn mabwysiad, yn blant Duw, ryddhad y corff o gaethiwed. Mae yna gobaith. Nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym i weld yw gwrthrych ein gobaith ni, ac felly rydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. Gobaith y brynedigaeth. Mae'n cael ei ddarlunio fan hyn, mewn perthynas daearol, perthynas gŵr, graig, ond fel yw'n dweud, cysgod o reality mawr. Priodas Iesu a'i bobl. Yna ryfeddod yn y fan hyn fod ferch Estron yn priodi gŵr o Fethlehem
feddwl hwnna'n ddim wrth feddwl am fabi Bethlehem, tyfu yn ddyn ac yn dduw, ac yn dewis priodi pechaduriaid estron wrth ryfelgar. Mae yna amddiffyn yn y brynedigaeth, amddiffynfa cryf. Ond mae'r benod ola. A mae'r benod ola yn helpu ni oherwydd mae yna gwestiwn pan ych chi'n darllen y Beibl, sut ych chi'n cyrraedd priodas Boaz a Ruth, a sut ych chi'n cyrraedd Iesu Grist? Mae hwnna'n dipyn o naid yn diwedd. Sut i ni'n mynd at Iesu Grist? Mae hwnna'n gwestiwn pwysig pan ni'n astudio'r gair. Lle ni'n gweld yr Iesu? Sut i ni'n gweld yr Iesu? Oes na rhywbeth bwriadol bob tro? Os na weithiau jyst rhyw gysgod, neu yn y proffwydoliaeth, neu yn yr offeriadaeth, neu yn y frenhiniaeth? Sut i ni'n gweld yr Iesu? Wel, yn y fan hyn, i ni'n gweld llinach yr arglwydd Iesu. I ni'n cyrraedd y benod ola ac i ni'n gweld addewid Duw. Yn hynod 4 mae'r briodas hapus a geni'r baban cyntaf i gyd mewn brawddeg. Dim lot o fanylion ydych chi. Mae yna briodas, mae yna fabi, Obed. Ac wedyn mae yna llys barn, y porth gyda'r heniried a thystion cyhoeddus. Mae hynny wedi digwydd. Lle difernir y briodas yn gyfreithlon at deulu newydd Boas. Ac wedyn ni sylwch ar y gorfoledd hapus mae'r uniad yma yn rhoi i'r teuluoedd. Mae'r briodas hapus yn adnod 11 a 12. Mae yna rhyw côr merched fel petai. Yr ydym yn dystion, bydde ni'r arglwydd beri wraig sy'n dod i thdi, fod fel Rachel a Lea, y ddwy a gododd di Israel, bydde ni ti lwyddo yn Effrata ac ennill enw y Methlem. Trwy'r plant y bydd yr arglwydd yn ei roi i ti o'r eneth hon. Bydde dy deulu fel deulu Peres a ddygodd Tamar i Juda. Wel, mae'r holl aelodau'r teulu yn cael ei enwi. Hynny yw y dymuniadau gorau i chi. A fydd Duw yn rhoi. Sylwch yn y fan hyn, mae'r frawddeg pwysig yna yn sail i bopeth. Duw sy'n rhoi. Mae pob plentyn sy'n cael ei eni med yr Beibl, y rodd Duw. Ond mae'r rhodd yma yn ganolog i lwyddiant, hil a llwyth arbennig. I ni'n gweld fod baban bach Bethlehem, Obed, wedi dod â llawenydd mawr i'w fro a'i febyd. Ac wedyn ni ar ddiwedd y benod, i ni'n cael y cysylltiadau hyfryd yma. Roedd Obed yn dad i Jesse. Jesse yn dad i Dafydd. Chi'n cofio sôn am Jesse yn llyfr Eseia, blagurin a dif, o raidd Jesse. Bydd ar ryw beth y mywyd ac yn heili Jesse yn dod â llwyddiant y deyrnas i fyd, eang, cyfan. Wel, i ni'n gweld wedyn i Dafydd. Wel, dyma yn paratoi ni felly. Petai ni'n symud ymlaen mewn cyfres, fel pregethwr, byddech chi'n mynd nawr nesaf i llyfr Samuel. Ac yna llyfr Samuel, mae Samuel yn cael ei ddanfon i le i Bethlem. Ac yno ym Bethlem mae Dafydd, y bigail bach dinod. Ac i ni'n gweld o di Dafydd, yr addewid yn dod y fydd na frenin yn eistedd ar dy orsedd di Dafydd. Ac fydd y brenin hwnnw, nid mi fydd y fab di Solomon, ond o hynny mlaen, fydd na rhywun ar yr orsedd, fydd y frenhiniaeth yn ymestyn ymlaen, yn wir brenhiniaeth tragwyddol. Felly ni'n gweld geni Obed, ac ni'n gorfod fel petai mynd sian ôl a sian mlaen. Mae Obed yn ôl y restr eang, yn mynd yn ôl
i gyfamod Duw ag Abram. Ac wedyn ni ymlaen at Dafydd, a Solomon, yr holl brenhinoedd. A mae Matthew y benod gyntaf yn dweud ni, i chi'n cyrraedd Bethlehem to. I chi'n cyrraedd Bethlehem Juda. Yna ganwyd mab Duw. Felly o Solomon at Grist, dyma linach a llinell yr efengil a'r deyrnas. I gyd yn ôl yr addewid i adda. Dych chi'n mynd ôl ymhellach? Yr addewid i adda, addewid yr had. Yr had a welwyd yn cael ei gadw a'i warchod trwy holl helyntoedd blin amser. Ac yma, mae yna ffrwyth bach yn llyfr Ruth. Ond mae yna fwy. Mae yna eto fwy i ddod. Roedd Obed yn perthyn i Iesu Grist. Ond mae'r Testament Newydd yn dweutho fi bod fi'n perthyn i Iesu Grist. Fel ganon ni yn emyn hyfryd Mae'r Elined, i ni wedi ymuno ar arglwydd Iesu Grist. Mae'r holl deulu'r ffydd yr Hen Testament a holl deulu ffydd y Testament Newydd a'i plant a plant i plant yn ymestyn ymlaen i fewn i'r unfed ganrif ar hugain, i ni'n perthyn. I ni'n perthyn i'r un Crist. I ni'n perthyn i'r un person. I'r un gwaredwr. Y prynwr yma, ddaeth, o linach Obed a Ruth a Naomi a Boaz. I ni wedi ein huno ag ef trwy ffydd. Ac yng Nghrist, medde'r apostol Paul, mae holl addewidion Duw, fe wel, i ni wedi gweld fan hyn, dyma teitl yn penod ni, yn y bregaeth yma, beth bynnag, addewid Duw. Ond mae Paul yn dweud fod holl addewidion Duw yng Nghrist. Mae holl addewidion yr Hen Testament yn cael ei gyflawni yn Iesu Grist. Mae holl disgwyl a gobaith yr Hen Testament yn cael ei gyflawni yn Iesu Grist. Ac mae holl bendithion y cyfamod newydd sydd yn Iesu Grist yn llifo ac yn redeg, yn awr, yn newyddion da yr Efengil. I ni wedi yn huno yn Iesu Grist, mae holl addewidion Duw yn Iesu Grist, ond dwi ddim wedi dyfynnu fy'n iawn addo, yn ie ac yn amen yn Iesu Grist. Maen nhw'n sicr, maen nhw'n siŵr, maen nhw'n gadarn, maen nhw'n gref yn Iesu Grist. Felly, i ni'n gweld fod yr addewid yma, amlygiad a datguddiad yr addewid yma yn llyfr y penod ola, llyfr Ruth, yn cydio yn yr addewid tragwyddol. O dragwyddoldeb i dragwyddoldeb mae yna addewid. Addewid cyfamod. Hynny yw Duw yn ymrwymo i'w bobl. Fe ddaeth yr addewid yma ac fe gydiodd yn heili Bethlehem yn y fan hyn. Fe gydiodd mewn gweddw Naomi a'i theulu. Fe gydiodd yr addewid y mywyd y wraig yma o Moab. Fe all gydio a chanwesu chi a fi heno. Yr un addewid oherwydd yr un Duw. Duw Ruth. A dyna le mae'r ffocws. Fe ddwedais i yn dod bore yma, a dychies i ddweud heno eto. Stori Duw yw hon. Mae hanes Ruth yn ddynol iawn, ond mae hanes Ruth yn cyfeirio ni at Dduw. Duw Ruth. Duw Naomi, Duw Boaz, yr un Duw, Duw a thad, ein harglwydd Iesu Grist. Mi allwch chi heno gydio yn yr addewid yna. Fe ddion ni y mai Ceredigion Abereiron, i'n credu yn y ffrynt, a gweld rhywun yn syrthio o long ac yn mynd i ryw banic mawr, ond oedd yna rhywun ar y llong, oedd yn edrych yn gryf ac yn gadarn i gorff, a mae fe'n taflu'r haff i mewn ac ar ddiwedd yr ach, cylch bach, a dim ond gweiddi ar y cydia yn yr haff. Gys eisiau di wneud? Wel, trwy chwys a llafur mawr a sgrech mawr, fe gydiodd y bachgen ifanc yma yn yr haff. A na gyd eisiau fe wneud. Fe gydiodd Ruth fel betai.
Fe welodd hi trwy thystiolaeth i mam yng Nghyfraith, fe welodd hi raff ar addewid. Addewid o gael dod i gysgodi o dan adau yr arglwydd. Addewid trigaredd trwy Boaz. Addewid am fabi ac am blentyn. Addewid oedd yn ymestyn i ddydd Iesu Grist. Fe welodd hi ac fe gydiodd hi yn y raff. A dyma gwaith pob pregethwr yr Efengil yw dweithio chi, mae yna raff. Mae yna fwy na raff, mae yna fab, Duw, babi a anwyd yn methle. Mae'n cynnig holl addewidion Duw i chi, addewid o fyddeiant, addewid o fywyd, addewid o gymorth, addewid o arweiniad, addewid o adnoddau, addo i amddiffyn i chi, cydiwch yn y raff. Mae un o'r Puritaniaid yn rhoi mewn ffordd mwyaf hyfryd. Dwi'n mynd i gysgu bob nos, medde fe, ac yn rhoi mhen ar y gobenydd. A mae hwn wedi dod yn ffasiwn, yn diwedd chi'n mynd i ambell i le, a chi'n meddwl, faint o bilo sy'n eisiau dyn? Faint o bilo sy'n eisiau arno ni? Siarad yn bersonol, mae rai cael doi, ond mae rai eisiau mwy. A meddai'r hyn Meirion Thomas Watson, mae Duw wedi rhoi the pillars of his comfort in his covenant, yn ei addewidion. Mae'r holl addewidion yna. Felly allwch chi fynd i gysgu heno, chi'n gwybod faint o bilo sydd ar eich gwely chi, ond allwch chi roi'ch pen i lawr yn saff ac yn ddiogel ar gobenydd addewid Duw. Gorffwyswch yng ngallu ar addewid. Deffrwch os Duw a'i mynd bore fori, profwch eto sicrwydd i amddiffyn a'i holl adnoddau. A wedyn gyda gragedd Bethlem, allwn ni gyd i ddweud, bendigedig fyddw'r arglwydd. Mae'n dod yn y fan yna. Maen nhw wedi canmol Naomi, maen nhw wedi canmol Ruth, maen nhw'n canmol Boaz, ond yn y pen draw, byddw'r clod a'r gogoniant, a'r anrydedd, a'r mawl, a'r parch, a'r bri, meddai gragedd Bethlem, bendigedig fyddo enw yr arglwydd. Amen. Dewch i ni weddio. I ni'n diolch i ti o arglwydd Dduw am bob addewid, am bob amddiffyn sydd yn ein gwaredwr yn prynwr ni Iesu Grist. I ni'n diolch fod na brynwr mawr i'r byd yn cynnig ei hun fel un allfaddau, fel yr un a talodd pris swm ein dyled. I ni'n diolch fod wedi ateb holl gofynion dy gyfraith di ac i fod wedi dod â boddhad i ti, a fe allwn ni hefyd i ddweud ein bod ni'n hollol fodlon yn ddo ef. I ni'n gwyddio o arglwydd, beth bynnag yw yn trafferthio ni heno, beth bynnag yw ein pethau sydd yn blino ni, pethau sydd yn siomi ni, y pethau sydd o arglwydd yn gwanhau hyd yn oed meddwl a chorff. O arglwydd yn y cyfan i gyd, helpa ni hyd yn oed y nos yma i roi fy mhen i lawr ar obenydd addewidion Duw yn Iesu Grist, sydd wastad yn ie ac yn amen, ac yn wir am i ni brofi y fath bendithion fe ddywedwn unne hefyd bendigedig fyddo enw'r arglwydd. Amen. Wele, cawsom y Mesaia, cyfaill gwerthfawrocad i oed. Felly ni ganu gyda'n gilydd. Amen.
gyfled i ni brofi eto ras ein harglwydd Iesu Grist, dy gariad di fel Duw y Tad a chymdeithas yr ysbryd glân. Nid yn unig y nos yma, ond yn ôl dy ddewid am byth. Amen.